Tai crand a chestyll mawreddog sy'n llawn hanes a thrysorau lu. Adeiladau sy'n dal i sefyll diolch i'r ymddiriedolaeth genedlaethol y National Trust. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae'r llefydd anhygoel yma wedi gorfod cau ei drysa a neb yn cael ymweld. Tan rwan, gan fod yr ymddiriedolaeth wedi rhoi caniatâd arbennig i ni gan mynd i fewn i'r adeiladau tra bod nhw'n wag. Ac i fynd i bob twll a chornel i gael darganfod a rhyfeddu at eu cyfrinachau. Fi di Tudur Owen, a dwi'n dipyn o geek hanes. Ac Elinor Grey Williams ydw i, dwi'n bensaer cadwriaethol a mae gen i ddipyn o obsesiwn efo hen adeiladau. Mi fyddwn ni'n mynd dan groen yr hanes a dod wyneb yn wyneb ar gorffennol, y da a'r drwg. Dyma stori'r ymddiriedolaeth yng Nghymru, y tir, y tai a'r trysorau. Wys ti be, mae'n rhyw deimlad bygythiol yma. Rwsyd, ond sicr ddim yn groesawgar a mae'n neud i fi fod isio rhedeg i ffwr. Yn y rhaglen yma, Castell Penrhyn, un o'r tai mwyaf dadleuol yng Nghymru sy'n cael ein sylw. Ac o dan neu edrychiad neo-Normanaidd, mae yna gyfrinacha i'w darganfod. Mae'r ddelwedd yn hollol drawiadol bod o wedi cael ei gerfio allan o un darn. Mae'n edrych yn anhygoel, dydy. Mae'n le sy'n creu argraff mewn sawl ffordd. Dwi wedi cwestiynu ar draws y blynyddoedd pam yn bod ni yn gwarchod llefydd fel Castell Penrhyn. Dyma'r atab. Bethesda, tre sydd yn fyd enwog am ei llechi wrth gwrs, ac yn y 4edd ganrif ar 15, hwn oedd y chwarae lechi fwyaf ar y blaned. Ond heb un teulu cefnog oedd yn byw yn ei castell anferth rhyw 5 milltir lawr y ffordd, fysa'r chwaral yma fel da ni'n ei nabod i ddim yn bodoli. A mae hanes nhw yn gyffredinol yn un cythryblus, ac yn un sydd dal hyd heddiw i bwyso'n drwm ar bobl. A dyma'r lle oedd y teulu'n byw. Castell Penrhyn, sef cartref teulu'r pennant. Tu ôl i'r drysa yma, mae yna straeon o gyfoeth a phlodi, llechi a siwgr ac o berchnogion a chaethweision. A mae o yn drawychus. Dydy'r castell yma rioed di gweld yr un brwydr, castell ffug neo-Normanaidd ydi o, cartref i deulu cyfoethog a phwerus. Y bwriad oedd sicrhau fod y castell i'w weld o bob cyfeiriad. Yn 132 metr o hyd a 37 metr o daldra, mae o'n sicr yn adeilad sy'n perchnogi'r tirwedd. Mae o'r un profiad â cerdded i mewn i gadeirlan, rwyt? Ydy, mae'n anferth, dydy. Yndi. Mae'r gwaith carreg ar y to gymaint o fanylion. Wys ti be, mae'n rhyw deimlad bygythiol yma. Rwsyd, ond sicr ddim yn groesawgar a mae'n neud i fi fod isio rhedeg i ffwr. Yndi, mae'n neud i fi fod isio mynd i tapio waliau i weld os dyn nhw'n... os dyn nhw'n drama'r sioe o os dyn nhw'n garreg go iawn. Pam ddim? Mae gan y castell dros 200 o ystafelloedd a phob stafall yn arddangos y pensaerniaeth trawiadol. Ond mae be welwn ni heddiw yn wahanol iawn i'r tŷ gwreiddiol. Mae yna dŷ wedi bod ar y safle yma ers y 15fed ganrif, pan gafodd tywysogion Gwynedd y tir fel gwobr am ei gwasanaeth gwleidyddol. Ond mae'n stori ni'n dechrau 300 mlynedd yn ôl, yn y 19fed ganrif. Bonheddwr o'r enw Richard Pennant oedd perchenog y tŷ bryd hynny. Priodi mewn i Castell Penrhyn, ddaru Richard Pennant, a mi nath rhyw arian rhyfeddol yn ystod ei gyfnod yma. Oedd o'n cael ei adnabod fel Pennant the Improver. Roedd Richard Pennant yn dod o gefndir cefnog dros ben, yn un o ddisgynyddion teulu Pennant Sir Fflint oedd wedi gwneud ei ffortiwn fel masnachwr llwyddiannus cyn prynu hanner stad y Penrhyn. Teulu Anne Warburton oedd bia hanner arall y stad, a phan briododd Richard ag Anne yn 1765, fe ddaeth Penrhyn yn un o'r stadau mwyaf'r wlad, 70,000 o aceri, ac mi gafodd Richard deitl newydd, Barwn Cynta Penrhyn.
Fel rheolwr tŷ a chasgliadau Penrhyn am dros 20 o flynyddoedd, mae Richard Pennington wedi dod i ddeall y dyn. Richard Pennant, sa fo ddim wedi nabod y castell yma fel mae o rwan? Na, fysa fo ddim. Mae gyd wedi diflannu be nath o adeiladu yma. Be fysa'r tŷ neu'r castell cyn hwn yn edrych fel? Dipyn bach yn plaen, i fod yn onest. Mae dipyn bach yn unremarkable, dwi'n meddwl, oedden nhw'n dweud, oedd o'n byd special amdano fo, oedd o'n reit fashionable, ond blaw am hynna, oedd o ddim byd oedd pobl yn dod i weld. Mae'n real entrepreneur hefyd. Mae'n edrych am ffyrdd newydd o wneud pres iddi hun. Mae'n lot o chwareli o gwmpas ei estad o. Ond maen nhw'n chwareli bach, does a ddim profit yno fo. Wedyn mae o'n wneud y penderfyniad i fynd i un lle just tu allan i Bethesda a dweud, dyma di chwarael fi, dyma lle mae'r pres yn gyd i fynd i fewn. Wedyn mae o'n taflu pres i mewn i hwnna, a wedyn mae'r busnes llechi yn Bethesda yn tyfu. A mi nath o greu'r chwarael llechi fwyaf yn y byd? Ie, twll mwyaf yn y byd ar yr amser. Ac mae dechrau stori chwarael lechi Bethesda, mae hanes y cyfoeth a dalodd amdani yn dod o ben arall y byd. Planigfeydd siwgr Jamaica, lle oedd Pennant yn berchen ar dros 1,000 o gaethweision. Roedd o'n rheoli ei bywyda a'i trin yn ddidrigaredd mwyn gwneud elw. Pen wyt ti'n mynd i fewn i'r manylion, mae'n eitha brawychus yn dydi am hynny? Yndi, mae'r ffordd maen nhw trin bobl, y ffordd o peidio trin nhw fel pobl. A dyna di'r peth mwyaf brawychus dwi'n weld ohono fo. Dydy pobl yma ddim yn pobl ar eu llyfrau nhw. Marciad nhw, maen nhw cost iddyn nhw, a maen nhw profit i wneud allan. Mae'n deud yn ei llythyrau i'r overseers gyda fo yn Jamaica. Dim eisiau'r ceithweision na'r cattle cael ei overworkio, cos mae'n weld nhw gyd yr un peth ar y diwedd. Be sgynnau fan hyn ymlaen i ydy copies o dudalennau o lyfr oedd bia John Pennant, sef tad Richard Pennant. A be dwi'n weld ydy tudalen ar ôl tudalen o enwa y caethweision. A dwi rioed wedi gweld dim byd fel hyn o'r blaen. Mae rhywun yn mynd yn desensitised yn dydy. Mae'n digwydd pen da ni'n gweld yr adroddiadau ar y newyddion, pen da ni'n darllen hanes. Mae rhywun yn meddwl fod o'n bell i ffwrdd mewn amser neu'n bell i ffwrdd mewn pellter. A mae sbio ar yr enwa yma yn dod o fo reit at yn stepan drws yma yn cornol ni o Ogledd Cymru ac yn ei wneud o'n berthnasol. Achos nid lluniau, sketches, straeon mewn llyfrau hanes i'r rhain bellach, ond enwa, Jimmy, Margaret, Philip, dynion, merched a plant. A dwi wedi cwestiynu ar draws y blynyddoedd pam yn bod ni yn gwarchod llefydd fel Castell Penrhyn. A dwi'n meddwl mod i wedi darganfod yr atab. Dyma'r atab. Ac i wneud yn siŵr yn bod ni yn medru darllen yr enwa. Ac yn medru cofio beth sydd wedi digwydd. Bu farw Richard Pennant yn 1818 ac etifeddodd ei gefnder George Hay Dawkins stad y Penrhyn a newid ei enw i George Dawkins Pennant. Bellach oedd arian mawr yn llifo o'r chwarael leol a'r planigfeydd pell. Ond pan ddaeth y ddeddfwriaeth i ddiddymu caethweisiaeth yn 1838, fe gollodd Pennant 650 o gaethweision. Mae'n anodd credu, ond fe gafodd iawndal gan Lywodraeth Prydain am y golled. Roedd ei ffortiwn yn llosgi yn ei boced, ac fe aeth ati i ddymchwel yr hen dŷ a chyflogi un o benseiri mawr yr oes i greu castell fyddai'n symbol o'i rym a'i statws. Mi gomisiynwyd y pensaer Thomas Hopper i ddylunio'r castell fel y gwelwn ni hi heddiw. Mi oedd o'n bensaer cydnabyddus yn y cyfnod gyda'r uchelwyr
Ac mi ddyluniodd yr holl safle mewn steil neo-Normanaidd, sef ryw gastell smalio bach mewn arddull Normanaidd. Ac mae'r safle'n edrach fel hen gastell, dydy. Mae yna dŵr yn llawn o stafelloedd y teulu pennant. Mae yna gyrtans hir yn amgylchynu'r safle. Ond y bwysicach na dim byd, mi oedd y castell i weld o pob cyfeiriad. Ac yn arddull yr cyfnod picturesque, mi oedd o'n anferth. Oedd George isio'r castell gael ei adeiladu'n gyflym. Ond nid ar chwarae bach mae adeiladu castell mor anfarth ac fe gymrodd 19 mlynedd i'w adeiladu. Pobl yr ardal oedd yn gweithio yma, cannoedd o adeiladwyr a chrefftwyr mentrus. Mae'n dyst i sgiliau lleol ac wrth gwrs oedd na lechi mhob man. Mae yna wely hyd yn oed wedi i'w wneud o lechi yma. Fe'i dilynwyd fel ffordd i ddangos i bawb be oedd yn bosib ei greu o lechi. Ond swn i'm yn cysgu efo. Mae'n atgoffa fi o garreg bedd, a dim syndod gan mai sair maen lleol oedd wedi gerfio. Heddiw, mae Penrhyn yn dal yn llawn Trysorau sydd angen sylw arbenigol staff cadwraethol yr ymddiriedolaeth. Gan ein bod ni mewn castell ffug neo-Normanaidd, dydy'r dodrefn ddim mor hen a maen nhw'n edrach. Ond maen nhw'n dal i ddyddio o'r 4edd ganrif ar 15 ac felly angen gofal arbennig. Mae gennau frwsh a mae gennau ddarn o cadach. Be dwi fod i wneud efo rhain? So, os ni'n gafel y cadach o dan yma, a wedyn brwsio'r llwch i mewn i'r cadach, so ddim yn mynd i fyny'r awyr. Allan o'r crevices mae'r cracs mae gyd, lle. Na chdi. Pa mor aml fysa chdi'n gorfod wneud rhywbeth fel hyn? Fel arfer mae rhywbeth fel hyn yn rhywbeth da ni'n neud ella bob mis. O'n rhaid therapeutic, dwi gwir, Richard. Ia, cadw mlaen. O, mae'n ei gwanaeth fi, dwi'n gweld llwch yn diflannu. Allan ei drill... Oce. Mae aros yn hynny hyn. Dwi'n eitha licio fo. Mae'r pensaer Thomas Hopper wedi gadael ei farc ar y gwaith pren o gwmpas y tŷ ym mhob man. Ac oherwydd bod George Hay Dawkins eisiau lluchio'r tŷ i fyny mor sydyn a phosib, mi ddyfeisiodd efo Thomas Hopper ffordd effeithiol a tricia i greu y syniad bod yr holl waith a ddirnedig yma wedi cael ei greu gyn seiri allan o ddarna o dderw. Ond go iawn, oedd nhw'n debyg iawn i ci a flat pack. Be sgynna chi ydy canoedd ar filoedd o ddarna bach o bren sydd wedi cael ei gludo at ei gilydd. Ond mae'r ddelwedd yn hollol drawiadol bod o wedi cael ei gerfio allan o un darn. Mae'n edrych yn anhygoel, dydy. Sbiwch beth dwi wedi ffeindio fan hyn, tra'n llnau. Fod yna toilet go iawn, jyst allan i'r drws i'r stafell fwyta fan hyn. Sbiwch beth sydd wedi guddiad yn fan'na. Achos mae'n debyg mewn castell hynafol Normanaidd, dyna oedd gynnon nhw, y potiau yma yn y stafell fwyta. Maen nhw wedi mynd i gymaint o fanylder â hynny i gadw'r twyll mae fynd yng Nghastell Penrhyn. Dwi'n meddwl bod eisiau brwsh eitha gwahanol i llnau hynna. Da ni ym Penrhyn ar gyrion Bangor, castell anfarth gyda 200 o stafelloedd wedi ei amgylchynu gan stad enfawr. Mae dan ofal yr ymddiriedolaeth genedlaethol erbyn hyn, ond fe godwyd gan deulu'r Pennant, ac erbyn 1886 roedd George Sholto Douglas Pennant wedi ei etifeddu. Fel ei ragflaenwyr, roedd o'n byw yma yn y castell, 5 milltir o chwaral Bethesda, oedd yn dod â chyfoeth aruthrol i'r teulu. Mae wedi ei adeiladu mewn steil neo-Normanaidd fel castell o'r oesoedd canol. Felly mae pob peth wedi gynllunio i edrych yn hyn a cuddio. Dwi wedi cael mynediad arbennig i'r to, lle di'r cyhoedd ddim yn cael mynd i weld un o gyfrinacha pensaernïol y castell. Uwch ben y neuadd fawr yn y gofod yma mae'n bosib gweld mae nid wedi cerfio allan o garreg ma to yr holl fynedfa anhygoel yna, ond wedi cael ei greu allan o waith plastar. Mae yna gyfanwaith anhygoel y fyma o ddarna bach i gyd i cael ei roi at ei gilydd, y sef llawsgrifan Thomas Hopper unwaith eto yn ddyfeisgar ofnadwy yn trio cael yr adeilad i weithio'n galad amdan momentum a'r gwaith adeiladu sydyn oedd angen digwydd i luchio'r tŷ at ei gilydd yn yr amser.
Mae yna ryfeddodau ym mhob twll a chornel o'r tŷ, ac ar y waliau mae yna gasgliad anhygoel o waith celf gan rai o'r mawrion, Canaletto, Bellotto, Wawerman, Fecchio, Gwardia a'r Cymro Richard Wilson, ond mae un llun yn mynnu ein sylw. Ella na hwn di'r darn o waith celf fwyaf pwysig yn y castell yma. Mae o'n sicr yn arwain i at pennod nesa yn hanes teulu Pennant. Be ydi wrth gwrs ydi llun o chwaral lechi Penrhyn. Gafodd ei beintio gan yr artist Henry Hawkins. A mae yna rei yn dweud fod o'n clodfori braidd bwrlwm y chwaral a pawb wrthi'n gweithio yn galad. Ond os biwch yn ofalus yn fan hyn, mae'r artist i cynnwys rhywun manylun bach yn dangos chwarelwr wedi brifo. Allan angeuol, da ni'n gwybod, ond mae o yn awgrymu fod y benod yma hefyd yn un heriol iawn. Oedd y teulu Pennant yn cyflogi nifer fawr o ddynion yr ardal yn y chwaral, ac mi ddatblygodd rhyw ddibyniaeth un ochrog rhwngthynt. Mae'r berthynas yn un anghyfforddus, achos fysa'r diwydiant llechi ddim wedi bodoli heb sgilia a llafur y gweithwyr lleol, ond fysau cymdeithas nhw, ni, ddim wedi bodoli fel da ni'n ei nabod o, heb fuddsoddiad pobl fel teulu'r Pennant. Ond roedd un peth yn sicr. Roedd amodau gwaith y chwarelwyr yn erchyll. Ac ar dachwedd yr ail ar hugain 1900, ar ôl blynyddoedd o densiwn rhwng y gweithwyr a'r meistri, fe aeth y chwarelwyr ar streic. Fe barodd y streic fawr am 2 blynedd galed. Ac fe rwyddgwyd y gymuned wrth i rai o'r dynion ddewis fynd yn ôl i'r chwaral. Fel cyn chwarelwr ym Penrhyn, mae Gerallt Williams yn deall yn iawn pa mor ddwfn mae creithio'r streic fawr wedi treiddio. Roedd ei hen daid yn ei chanol hi fel un o arweinwyr pwyllgor y streic. O ganlyniad, mae'n teimlo gymaint o atgasedd at y castell. Dim ond yn weddol ddiweddar, mae o wedi medru camu drwy'r drws. Sut deimlad ydi o i chi gael bod yma rwan? Dwi'n cael ein ias. Fydda i'n disgrifio fod, ond mae o... Dwi'n mynd i'n braf, di. Na. Na, di. Dal i fod? Dal i fod. Ond swn i'n mynd dwad, a dwi ddim wedi bod mond am bod y cor. Swn i'n mynd dwad fel arall, di. Cor Penrhyn? Cor Penrhyn, di. Pam da chi'n teimlo'r ias ma, da chi'n meddwl? Am bod o'na gymaint o hanes. Eich dwi'n mynd i ffwrdd, di. A mi ddoth y streic i ben? Do. Ond o bethau byth rhyw fath yn Bethesda? Nagwys. Pa effaith gafodd y streic ar y gymuned? Dag yn uffernol. Oedd y brawd yn siarad efo brawd a bethau felly mynd ymlaen. Angen rheithio rhaid i rei yn nhw. Efo plant yn llwgu. O rhaid nhw fynd yn ôl. Ond gyda bobl yn dal dig, de. Fod yr chwaral wedi roed i gymdeithas hefyd. Dwi'n gwybod fod yna greulondeb a fod yna anhegwch. Os yna deimlad heb y chwaral, falla, sa gymdeithas yn bodoli? Na, so. So na ddim Bethesda. Mae'n hynny'n anodd rwsyd. Wel, si chwaral nath greu Bethesda. Gwyd mae'r chwaral yn mynd mell cyn dyddiau Penrhyn, de. Chwaral cae oedd i ddechrau. Ond dyn oedd Penrhyn gymryd osod o. Mensig i, de. Roedd arglwyddi Penrhyn yn mynd a dŵad, a'r tŷ yn newid dwylo, ond fe fuodd na un dyn yma'n hirach na neb. Walter Speed. Fo oedd y prif arddwr yma am bron i 60 o flynyddoedd. Fel un o arddwyr mwyaf talentog ei genhedlaeth, roedd y gerddi'n adnabyddus trwy'r byd. Mae ôl ei greadigrwydd yn parhau yma heddiw, fel ag yn y bwa ffiwsia hyfryd yma, sy'n bron yn 120 mlwydd oed. Heddiw, geth hi'n crymp sy'n gofalu am weledigaeth Speed a ran yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Oedd o prif arddwr mwyaf enwog yn ei amser mewn ffordd, ac oedd bobl oedd eisiau bod yn arddwyr yn dod yma i cael ei fforddi gen Walter Speed, ac oedd o yn well yn ôl bob sôn na mynd i Cyw a Windsor yn yr adag, lle. Waw.
Yn ei adag yn yr amser prysuro yn yr ha, o gyda fo 30 arddwyr yn gweithio oddi dan efo mewn lot o llefydd gwahanol, sef yn yr ardd floda fan hyn ac yn yr ardd lysio hefyd. Lle. Sawl person sgyn ti'n helpu chdi, lle? Yn anffodus gyda i ddim 30, mae gyda i 4. Mae'n cadw fi'n ffit yn bendant. Yn y gorffennol, mae'r rhai wedi cyhuddo'r ymddiriedolaeth o beidio bod yn agored am hanes tywyll Castell Penrhyn. Ond yn fwy diweddar, mae yna ymgais wedi bod i ail edrych ac ail drafod yr hanes. Maen nhw wedi comisiynu artistiaid preswyl i ddehongli'r hanes fel maen nhw'n ei weld o. Un artist maen nhw wedi comisiynu ydy Lisa Heledd Jones. Dad yn wrth ei fodd mynd i Castelli, ond nath ni byth ddod i fan hyn, ac o'n i'n gwybod pam. Os ni byth yn mynd i'r castell yna. Ac o'n i'n dallt lle oedd hynny wedi ddod o. So dyna oedd dechrau'r preswyliad i fi, oedd ddod i ddall pam doedd dad ddim wedi ddod yma. Ac oedd gennym ni teulu oedd arfer y gweithio yn yr chwarel Penrhyn. Fel di'n bwys os wyt ti'n twrist, neu os wyt ti'n person lleol, neu os wyt ti'n plentyn yn dod yma, wyt ti'n clywed am y straeon yma sydd yn bwysig. Achos maen nhw'n bwysig achos o'r gorffennol, ond maen nhw'n bwysig i'n presennol ni ac i'n dyfodol ni. Mae hanes colonialism ydy hanes ni yng Nghymru, yn Prydain i gyd. A felly mae rhaid i ni feddwl am hyn. Sut ydyn ni'n cael pobl fel dy dad i ddod yma? A pam bod hynny'n bwysig? Dwi eisiau i bobl lleol ddod yma, fel dad, i deimlo bod nhw sy'n bia'r llewan. Dyna sy'n bwysig. So dwi eisiau iddyn nhw ddod, ond dwi eisiau iddyn nhw hefyd wybod bod yna croeso, wir croeso iddyn nhw yma. Fel rhan o brosiect dehongli hanes beth yn y byd, mae'r ymddiriedolaeth wedi bod yn arddangos casgliad o'i teima ar hyd ac ar led y castell. Eu teima ydy rhain sy'n cofnodi perthynas Penrhyn gyda chaethwasiaeth, ond tydi pawb ddim isio clywed yr hanes yn ôl rhian Cahyl. Be gen ti ddweud wrth bobl sy'n mewn gwirionedd ddim isio gwybod yr a dwi yn cael hynna, pobl ddiarth sy'n dod o i ffwr falle yn dweud, swn i'n licio sa'ch di rioed i dweud hynna fi, ti di sboilio. Wir? Ia, do. Ond mae o'n bwnc mor anodd boed o'r caethweisiaeth neu y cysylltiad efo'r streic. Mae'n mor anodd a mae'n rhaid i fod mor sensitif, mae'n siŵr yn dweud. O, dyna di o de. Dyna pam mae rhaid i ni wneud o hefo'r gymuned a gofyn cwestiynau. A da ni di ffeindio bod gweithio efo artistiaid. Maen nhw'n gofyn cwestiynau, ella sa'n ni'n feddwl ofyn. Fedri di ddim mynd am dro rownd y castell dim mwy a sbio ffor arall. Mae hynny'n bwysig, bwysig iawn di. Wel, dwi wedi mwynhau yn fawr iawn, cofia. Ond dwi wedi sylweddoli maint y lle yma. Mae o'n anfarth. A dim jyst maint y castell dwi'n sôn am hwn, ond y stori. Mae'n stori mor fawr a mae'n stori mor bwysig i bawb. So gen ti ddau garfan o bobl sy'n isio dod yma. Un carfan o bobl sy'n isio dod yma i wybod am yr hanes hyll, a gen ti bobl eraill sy'n ymwybodol yr hanes hyll yna. A oherwydd hynny, sy'n ddim isio dod i mewn. So mewn rhyw ffordd wyt ti isio trio meddwl am ffordd, wel, mae hanes di digwydd, ac felly da ni angen adrodd yr hanes hwnnw. Os da chi licio fan i beidio, dyma fo. Dwi'n meddwl y dylia ymweliad â Chastell Penrhyn fod yn brofiad cyfforddus i neb. Mae yma hanes anodd a chrylon, ond wrth gwrs, tydi hanes byth yn syml. A mae'n bwysig bod ni'n dod i lefydd fel hyn i wynebu'r gorffennol a'i ddehongli yng nghyd-destun heddiw.